Oke guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke guys, pada malam hari ini ya guys, bertemu lagi bersama saya Mustafa Wahyu Pradana, yaitu saya selaku dari moderator dari channel YouTube Sebuah Titik Nol. Oke guys, pada kesempatan pada malam hari ini kita itu akan berjelajah, explore di tempat pacuan kuda yang bertepatan di daerah Sragen, Kabupaten Sragen, Provinsi Jawa Tengah. Di sini tuh yang gedung tempat pacuan kudanya itu sudah lama terbengkalai ya guys. Yang asal mulanya itu dulu adalah di sini tuh area alas atau persawahan, tapi sekarang tahun menjadi di tahun 2000-an itu dibangun oleh sebuah gedung untuk menunjukkan atau pertunjukan sebagai kayak pacuan kuda. Tapi dengan berjelajahnya waktu itu sudah lama tak terpakai sehingga sampai gedung ini sudah terbengkalai guys. Gimana keseruannya untuk ekspor di malam hari ini itu banyak guys. Di sini kisah-kisah misterinya. Jadi misteri apa yang akan menunjukkan sosok-sosok tersebut kita akan explore di channel YouTube Sebuah Titik Nol. Gitu. Oke guys, kita akan explore masuk ke area sini ya guys ya, yang berada di area pacuan kuda yang berada di area Kita Sragen. dari ujung dulu Mas ya. Gimana? Gimana kalau dari ujung sana? Dari ujung sana. Oke, siap. Kita langsung menuju dari ujung dulu ya guys ya. Ini gedungnya itu udah lama ya guys ya, sudah nggak berfungsi. Untuk gedung pacuan kudanya ini udah lama terbengkalai juga. Sampai bangunannya ini pun apa ya, seperti kayak udah rimbun lah. Di samping-samping udah sampai dikelilingi oleh dikelilingi oleh dedaunan atau rumput-rumput yang lebat yang sangat gitu. Kita apakah mau ke sana? Bentar Mas. Dan ini suasana dari jalan sini ya guys ya. Oke guys, di tempat pacuan kuda ini itu tempatnya itu sangat sunyi banget ya guys, dan jarang warga yang melewati area jalan sini. Dan tempatnya ini tuh juga jauh dari pemukiman, sehingga banyak orang-orang yang sangat takut untuk melewati di area sini. Sampai sunyinya itu sampai melebihi lebih kayak di tengah-tengah alas gitu guys. Kan gelap, tempatnya itu gelap dan sunyi, nggak ada perumahan sama sekali, dan jauh itu dari pemukiman, dari kediaman warga itu sangat jauh banget guys. Kita akan memasuki wilayah di area-area di dalam-dalamnya gini guys. Gimana tempat dalamnya itu seperti apa, kita akan telusuri di area paling dalam sini. Pilotnya mana nih? lewat sana aja Mas. Oke guys, kita memasuki di wilayah di lorong pertama ini ya guys ya. Di lorong pertama ini itu di sini tuh ada sebuah kayak lorong buat apa ya? Nggak tahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, di sini juga ada tembok-temboknya tuh udah sampai ada kayak coret-coretan warga di sini ya guys ya. Udah pada reda. Ya, ini temboknya udah retak-retak guys, udah lama terbengkalai juga kan, udah lama nggak dipakai bangunan ini, sehingga bangunan-bangunan ini juga mempunyai masa waktunya sendiri guys. Masa waktunya itu juga mungkin udah puluhan tahun ya nggak dipakai. Jadi kalau ada sudah kayak apa ya, ya sampai hampir rapuh karena bunyi nih guys. Loh, temboknya seperti ini. Ini di ruangan pertama ya guys ya. Di ruangan pertama di pacuan kuda yang berada di area Sragen, Provinsi Jawa Tengah. Gitu. Kita akan menuju ke area
lorong-lorong dari berikutnya. Oh, di sana juga ada kamar mandi ya. Hah? Bangunannya terpisah. Iya, ini bangunannya terpisah, bangunan satu. Di bangunan dua juga ada kamar mandi juga, guys. Oh iya, kita lihat dari sini ada kamar mandi. Ya, itu ada kamar mandinya juga ya. Kita lewatnya mana nih? Oke, kasih baca. Lewat sini aja ya. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini guys, di sini ada kamar mandi ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, ini tempat kamar mandinya di Pacuan Kuda yang sudah lama terbengkalai ya guys ya. Nih, lihat dalam kamar mandinya. Oh, kamar mandinya seperti ini ya guys ya. Masya Allah ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sampai WC-nya udah mulai rapuh, sudah nggak kayak udah nggak bisa layak dipakai ini, udah nggak bisa dipakai. Ya mungkin kalau buat apa ya, buat kencing bisa, cuman nggak mungkin nih. Mampet ya, yang Iya. Udah mampet ya. Dan ini lantainya juga udah rapuh juga, udah lama terbengkalai kan. Temboknya udah tidak memungkinkan bangunan. Mungkin kalau mau dipakai juga harus renov total, tapi ini udah lama, bertahun-tahun, puluhan tahun udah nggak dipakai, jadi sudah lama terbengkalai. Gitu guys, ini tempat area di Pacuan Kuda. Oke, kita lanjut lagi ya guys. Kita lanjut di lorong-lorong berikutnya guys ya. Nah guys, ini kita memasuki di wilayah di lorong gerbang yang berada di Pacuan Kuda di area sini. Ini tempatnya itu gedung guys, kayak gedung, tapi tempatnya di Pacuan Kuda. Ini di sini juga ada apa ya? Seperti kayak gerbang, tapi ini terkunci guys. Mungkin ini buat masyarakat sini ya, atau untuk jualan mungkin ya. Tapi kan ini jauh dari pemukiman. Nah di sini juga ada kayak lorong, kayak di sebuah lorong di sini ya. Di sebuah lorong ini juga ada berbagai dari kisah-kisah misteri yang di atasnya ini itu mungkin sudah tidak layak kita tepati ya, Mas Egin ya. Iya. Nih guys, udah sampai seperti ini. Ini seperti kayak stadion nih, kayak ada lorong gitu. Oh, atasnya seperti ini guys, Masya Allah. Loh, tempatnya ada mungkin rimbun sekali ya, udah lama nggak terpakai juga. Nih sampai rapuh juga ya guys, dari atas bawah. Kadang di sosok-sosok tersebut tuh di situ merasakan kayak energi, kayak ada seseorang di sana itu, kayak ada yang duduk gitu guys di atas sana. Tapi nggak tahu sosok apa itu yang duduk. Kayak semisal kayak ada melihat kita gitu energinya. Oke, kita coba naik ya mas. Kita coba naik ya. Oke. Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempatnya ini agak gimana ya? Kotor juga ya. Apa nggak ada yang bersihin atau gimana ya? Ini sampai rapuh-rapuh semua loh guys, Masya Allah. Nih guys, lihat nih teman-teman. Oh, sampai nggak ada sama sekali juga ya. Besar ya. Ya tempatnya besar juga ini. Ini kayak stadion sepak bola. Cuman ini tempatnya di tempat Pacuan Kuda guys. Gitu. Allah Akbar. Tempatnya seperti ini guys. Banyak juga kan guys ya. Kita akan melihat video ini dari atas. Oke guys. Ini sampai atas juga nih guys. Coba mas, kita center ke depan mas. Oke, sebentar ke. Ini banyak sekali pohon-pohon besar juga. Ada suara juga ya guys. Ada suara-suara juga di sini. Ini tempatnya udah lama terbengkalai ya, udah nggak dipakai. Tempatnya ini udah lama nggak dipakai juga. Sampai kotor guys tempatnya, nggak ada yang bersihin. Di sini juga ada numpukan sampah, ya kan?
Ada ketumpukan sampah udah lama, sudah nggak terhuni juga. Ini apakah tempat duduk ya? Ya kan? Iya benar. Kita turun yuk Mas, lewat tangga. Kita turunnya lewat tangga sini ya. Yang gedung kedua tadi ya. Yang tempatnya juga keren juga nih guys, tapi udah lama sudah nggak terhuni, udah lama banget. Ini sudah menunjukkan di sana ya, ditunjukkan di sana itu kita udah turun dari tempat duduk para penonton melihat pacuan kuda, dan ini juga sudah lama terbengkalai juga, sampai bangunannya itu udah bangunan tua ya, udah puluhan nganu. Di sini juga ada jalan untuk tempat para kuda itu di sini guys, para kuda untuk latihan di sini, berpacuan kuda di sini. Nah, jalannya seperti ini. Nah, disinilah tempat road atau jalan menuju kudanya itu kayak tempat untuk pacuan kuda di sini guys, gitu. Dan di depan sana juga luas ya Mas. Ya, di depan sana juga luas ini. Kita kurang tahu juga kan. Ya ini. Ini juga udah ditanamin Pepohonan ya. ya, Sudah ditanami jagung, ada jagung juga. pohon singkong. Mungkin udah menjadi persawahan ya mungkin ya. Oleh petani-petani di sini. Tuh gedungnya gelap banget guys, nggak ada pencahayaan sama sekali. Sudah lama terbengkalai kan, dari jauh sudah nggak memungkinkan bangunannya. Saking banyak rumput-rumput yang sudah melimuti itu loh guys, melimuti area situ gitu. Ini di sini juga kita merasakan energi-energi yang sangat dahsyat juga. Energinya juga sangat kuat, sangat dahsyat, sehingga itu sampai kita ngos-ngosan juga guys, karena merasakan energi di daerah sini. Lama udah nggak terpakai, jadi ya energinya itu sangat kuat gitu guys. Ini lorong tengahnya itu seperti itu guys, banyak guys tembok-tembok yang banyak coret-coretan, karena mungkin udah lama nggak terpakai ya. Dan ini juga nggak tahu bertahan berapa tahun lagi, karena bangunannya udah lama-lama semakin kayak tidak memungkinkan. Kita tadi sama tim kita sudah explore ya guys di tempat pacuan kuda ini. Kita udah mengelilingi dari atas sampai bawah, sampai jalannya di depan, dan ini memang sudah bangunannya itu udah tua banget, dan sudah mungkin ya bangunan ini sudah lama terbengkalai, udah nggak dipakai gitu guys. Jadi kondisinya itu sudah tidak memungkinkan, dan areanya jalan ini kan agak sunyi guys, agak gelap. Jadi bagi teman-teman kalau melewati daerah sini itu jangan takut ya guys ya, karena di sini memang tidak ada apa-apa. Yang penting kita itu bismillah aja, yakin kepada Allah SWT, bahwasanya Allah itu selalu menjaga diri kita dimanapun berada gitu. Dan di seberang sana itu juga ada tempat parkir. Biasanya kalau ada kegiatan pacuan kuda itu di seberang sana itu juga ada lahan parkir untuk para penonton yang ingin menyaksikan di pacuan kuda tersebut. Ini tempat parkirnya itu sangat luas juga guys. Ada ya, kadang buat mobil juga bisa, kadang buat motor juga bisa. Lahannya itu sangat luas juga di sini. Areanya itu sangat luas juga di medan-medan sini guys. Gimana? Ya. Oh ya, ini di sini juga ada lampu, cuman lampunya mati nih guys. Udah pecah ya, karena udah lama nggak dipakai mungkin ya, udah lama nggak dipakai, saking lamanya terbengkalai juga di gedungnya ini. Jadi selama gedung pacuan kudanya nggak dipakai, jadi otomatis lampunya itu udah nggak diaktifkan lagi gitu guys. Dan ini juga banyak pepohonan di samping-samping lahan parkir ini. Dan lantainya pun ya, lantainya pun udah banyak dikerumuni runtukan-runtukan pohon-pohon yang
ada banyak daun-daun yang udah kering gitu guys. Dan di sini juga nggak dibersihkan juga ini guys, sudah lama terbengkalai kan. Kalau misal ada acara pacuan kuda mungkin ini mungkin dibersihkan. Di sampingnya pun ada pohon-pohon besar. Ya, dan di samping-sampingnya itu ada pohon-pohon besar, pohon-pohon yang tua ya, mungkin dah puluhan tahun juga berdirinya, mungkin sampai sekarang pun masih kokoh dan masih banyak pohon-pohon besar-besar yang menjaganya di area sekeliling tempat parkiran pacuan kuda ini. Jadi area ini posisinya itu di daerah Sragen, Provinsi Jawa Tengah. Itu guys, ini sangat jauh dari pemukiman dan emang bener-bener sangat sunyi juga tempatnya. Dan ya mungkin ya sudah lama terbengkalai, mungkin ada kayak misteri-misteri, kejadian misteri-misteri yang sangat banyak oleh dari Kurang tahu juga ini. ya kita juga orang kurang tahu juga. Tapi dari kesaksian para warga ini di sini juga banyak misterinya, itu sangat banyak juga. Karena mudah memang tempatnya ya guys ya, bangunannya juga udah lama nggak terpakai, udah lama terbengkalai. Dan tidak mungkinlah juga di samping-sampingnya itu juga udah sampai dikerumuni kayak rumput-rumput yang sangat lebat juga di sekeliling kanan kiri gedung ini guys gitu. Ini ada 3 gedung atau 2 gedung nih ya? 3 gedung ya? 1, 2, 3 ya. Oke guys, kita tadi sudah mulai explore ya guys di tempat gedung pacuan kuda, yaitu yang bertepatan di daerah Sragen, Kabupaten Sragen, Provinsi Jawa Tengah. Dan banyak kisah-kisah misterinya, banyak gedung-gedung yang sudah terbengkalai ini. Kita tadi sudah melihat ada beberapa yang sudah tidak layak untuk dipakai. Dan kita cukupkan untuk video kali ini. Kita akan lanjut video di lain-lain waktu ya guys ya. Jangan lupa saksikan terus dan jangan lupa tonton di channel YouTube-nya Sebuah Titik Nol. Saya selaku dari moderator, saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mutat tasbih, ojo lali waco selawate.